فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله, sertennman tou eloz pou Allah, نحمده ونستعينه ونستغفره, nou fer so eloz, nou sers ed avek li e nou demann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Nou sers proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont nou bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له. Selwi ki Allah Taala finn gid li, pena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلا هادي له. Selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Mo temwagne ki pena okenn vre Bondie exsepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: إن أصدق الحديث كتاب الله. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith otantik, li fer nou kone, li dir, sertennman parol ki pli vre, se le liv d'Allah. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها. Pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة. Linovasion, se bid'a. وكل بدعة ضلالة. Bid'a, se legarman. وكل ضلالة في النار. Legarman, li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Ser frer e ser, si nou get dan nou lavi, dan lavi bann dimoun, bann imin lor later, ki li swa li tipti oubien li'nn grandi, nou tou, sakenn parmi nou, finn bizin pas dan enn sirkonstans, finn bizin pas dan enn sitiasion, finn bizin pas dan enn moman ki li komin dan sakenn so lavi. Setadir, sakenn dimoun lor sa later la finn bizin pas dan sa kalite moman la. Ki sa kalite moman la sa? Ki sa sirkonstans la sa? Nou pou dir li apre, me avan nou pou pas par bann lexanp. Premie lexanp ki avek nou, kan nou ankor tipti, nou ankor zanfan. Pran lexanp kan nou ankor zanfan, mo ena 5 an, mo pe marse avek mo papa lor sime. Mo pas kot enn magazin, enn magazin zouzou. Mo'nn trouv enn zoli lafis, enn zoli loto lor la. Loto zouzou, pe dir, pa dir loto lotri, non. Enn loto, enn zoli loto, ki li swa friksion, ki li swa telegide, ki li swa ninport, sa inn atir mwa. Mo ankor zanfan, mo ena 5 an, sa inn atir mwa. Papa, papa, mo le sa loto la. Mo le sa loto la, kifer? Parski inn atir mwa, mo'nn kontan, mo'nn get sa zouzou la. Papa, sitan li kontan so zanfan, li'nn rant dan magazin pou al aste zouzou la, fini met lame dan pos pou tir kas pou peye. Sa marsan la dir li pena sa loto la, inn fini. Sa zouzou la inn fini. Ki ariv sa zanfan la? De trwa ti larm dan so lizie, li koumans plore. Kifer? Parski li pa'nn gagn sa zouzou li ti pe rode la. Sa papa la, dan sa moman la, ki li pou fer la, li? Ki li fer avek sa zanfan la? Ou pou trouv li trap li, li may li, li pou kares li, frot frot so latet, pa gagn traka, pa'nn gagn sa la, nou al dan lot magazin, nou al rod li. Pa'nn gagn sa zouzou la, to pou gagn pli gro ki sa la, dan lot magazin, enn pli gro. Nou al, nou get laba. Kifer li finn fer sa la? Kifer li finn fer sa aksion la? Apre nou pou gete kifer li finn fer sa aksion la. Nou lavi kontigne, nou grandi. Nou ariv anviron 9 an, 10 an. Mo rant lakaz, plore, gro gro plore, gro gro mark rotin lor mwa. Mo al ek mama, mo pe plore. Mama dir, "Kifer to pe plore, garson?" "Papa inn pil mwa, papa inn bat mwa." "Oh, inn bat twa. Kifer inn bat twa?" "Mo'nn fer tel aksion, tel aksion, li'nn bat mwa." "Oh, ay, vini, vini, vini." Kares li, fer li konpran, "To kone kifer inn bat twa? Parski to'nn fer enn move aksion. Papa kontan twa li, selman li bizin koriz twa pou to kone sa aksion la pa bon, lot kout to pa refer." Alor, li finn fer enn aksion la, sa mama la. Kifer li finn fer sa aksion la? Apre nou pou gete kifer li fer sa aksion la. Nou lavi kontigne, nou kontign grandi, nou ariv 15 an, 16 an. Mo rant lakaz, mo sot lekol, mo rant lakaz, mo al ek mo frer, mo figir, on dirait enn dipin rasi, enn game over mwa. Mo frer dir mwa, "Ki'nn arive?" "Mo'nn fail lexame." Frer dir, "Kisamem traka to pe gagne? To'nn fail lexame enn ale, deziem vini. To fail deziem, trwaziem vini. Li pou ale koumsa, li, kifer to pe gagn traka?" Frer la ki pe fer avek sa, so lot frer la la? Ena enn rezon li'nn fer sa avek li la. Ki sa rezon la sa? Apre nou pou gete. Kontigne, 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 mo grandi, mo grandi, mo arive, mo gagn travay. Apre enn ti moman, mo perdi mo travay. Mo rant dan enn stres. Mo perdi mo travay, ou trouv mwa pa pe kapav viv. Lerla ou trouv enn bann manb de mo fami, oubien bann vwazin, oubien bann dimoun ki kot mo al namaz, bann mousalli vinn avek mwa, "E, pa gagn traka, korek twa, to'nn perdi sa travay la, ena enn lot bon pe vini la, get tel plas ena aplikasion, tire vacancy la, apply laba." Kifer li fer sa? Ler ou get tousala la, pran depi tipti ziska li'nn marye, li'nn perdi so travay. Ena enn sel rezon kifer sa bann dimoun la ti avek li la. Ki sa rezon la sa? Se enn konsolasion. Sa zanfan la, li pa'nn gagn sa zouzou la. Sa papa la finn konsol li, finn rekonfort li, parski to pou gagn pli bon devan la. Atann. Sa garson, sa zanfan ki finn gagn bate avek so papa la, sa mama la kifer? Finn may li, finn kares li, konsol li. To pe plore, pa plore, to ena to rezon kifer fer sa. Mo'nn fail mo lexame, sa frer la finn konsol mwa. Kifer? Pou mo pa al fer enn bann move aksion, enn bann betiz. Mo'nn grandi, mo'nn perdi mo travay. Kifer sa bann dimoun la finn konsol mwa? Pou mo kapav kontign viv mo lavi lor sa later la korek. Alor, dan sakenn dimoun so lavi, ena sa moman kot enn dimoun finn konsol li, enn dimoun finn rekonfort li. Ena sa dimoun la. Be dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti dan stres, kan li ti dan difikilte, kan so pep ti pe fer li domine, kisannla ki ti pe konsol li, ser frer e ser? Kisannla ti pe konsol, kisannla ti pe rekonfort Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Se pa bann dimoun kouma nou. Se pa ou, se pa bann seki pe marse lor sime, non. Konsolasion, rekonfortman vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala rekonfort so profet, rekonsol so profet. Kouma lexanp boukou ena dan Koran, Soura Ad-Duha. Kifer li finn desann sa soura la? Kifer Soura Ad-Duha finn desann? Pandan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe gagn revelasion pou enn bon letan, bann dimoun ti pe koumans boufonn li, dir, "To Rab finn bliye twa, to Rab finn deles twa." Allah Ta'ala revel sa soura la, "Wad-duha, wal-layli idha saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Ni to Rab finn deles twa, ni li finn amerde avek twa, ni li finn ankoler avek twa. Se enn konsolasion pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski limem li ti pe trouv sa drol, li pa pe gagn revelasion. Allah Ta'ala rekonsol li, Allah Ta'ala rekonfort so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lot lexanp, Soura Al-Kawthar, "Inna a'taynaka al-kawthar." Kifer sa soura la finn desann? Sa soura la finn desann kan bann dimoun ti pe gagn dialog avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan zot ti pe dir li al-abtar. Ki vedir abtar? Se enn zanimo ki so lake finn koupe. Dan lepok ansien, bann Arab ti pe servi sa pou enn dimoun ki pena desandan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena de garson, so toulede garson finn mor. Setadir pa pou ena so zenerasion pou kontigne la. Bann la ti pe dir li al-abtar, to enn zanimo ki so lake finn koupe, to pena zenerasion ki vinn apre twa. Allah subhanahu wa ta'ala desann sa soura la, "Inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Se to bann lennmi ki pe koz konsernan twa la, bann la ki bann abtar, bann la ki pa pou ena zenerasion. Enn konsolasion pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa, boukou plas ankor dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala rekonsol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan li dir li pran bann lexanp dan bann zistwar avan, pran bann lexanp dan bann lavi bann profet avan. واذكر عبدنا أيوب. واذكر عبدنا أخا عاد. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق. Partou Allah Ta'ala finn rekonsol so profet avek sa bann kalite la, avek sa bann fason la, pans bann zistwar avan, oubien li desann enn bann soura lor so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, sa bann moman ki avek nou la, sa kelke minit ki avek nou la, nou pou get enn parmi sa bann konsolasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par zistwar de Dawood alayhi salam. Par zistwar de Dawood alayhi salam, kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou koumans sa ayat la par اصبر على ما يقولون. Pran pasians lor seki bannla pe dir. Pran pasians lor seki to pep pe dir. Bannla pe boufonn twa, bannla pe fer twa boufon, bannla pe dir twa manter. Pran pasians twa. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود. Pans, mazinn, pran lexanp nou abd, nou serviter Dawood alayhi salam. Kifer finn dir li pran sa lexanp la? Parski Dawood alayhi salam, li osi, li finn pas dan sa bann moman la, kot so pep, ti ena enn letan, bannla ti pe valoriz li, bannla ti pe donn li so drwa, bannla ti pe kontan li. Me ti ariv enn moman kot bannla ti koumans blam li, bannla ti pe met tas lor li, koz manti lor li. Ki manti bannla ti pe koze lor li? Samem zistwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rakont nou la la. Bann Bani Israil finn falsifie sa zistwar la konpletman. Zis de kiksoz ki paret ladan, se zis de sif. Se zis de sif ki parey dan zistwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rakont nou la, avek zistwar ki bann Bani Israil finn ekrir dan zot bann liv, dan zot bann Israiliyat. Bann pep la ki ti pe dir li, bann pep la dir li, to ena 99 madam. To ena 99 madam, e to pe rod enn ankor pou fer li vinn 100 ron. E to finn fini trouv sa enn la tou, se enn solda. Kone, Dawood alayhi salam ti enn lerwa. Alor, enn lerwa, li ena bann gard, li pa koumsa mem. Li dir sa madam ki to pe rode la, to kone enn gard so madam sa. Alor, to pe rod sa madam la, to finn formil enn stratezi tou. Get a ki nivo bannla inn arive, zot dir li to finn formil enn stratezi pou avoy sa gard la lor lager, pou al lager, e to kone li pou mor laba la. To kone sa gard la pou mor, e answit to pou pran so madam. Get ki kalite bannla ti pe koz manti lor li, zis pou fer so 99 madam vinn 100. E li pa ti ena 99 madam, hein. Allah subhanahu wa ta'ala, li rakont sa zistwar la dan Koran pou montre verasite de Dawood alayhi salam, pou montre ki li pa ti ena 99 madam li. Sa 99 la, enn lot kiksoz ki bannla finn falsifie. E Koran, an pasan, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, li rakont nou zistwar de Bani Israil plis ki bannla finn falsifie zot mem. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. Sa Koran la la, sa liv la la, sa liv ki met dormi lor letazer la, lor tablet la la, vinn maternite kankre la, lezar fourmi. Letan pa pe gagn pou trape pou lir la la. Lagazet selman gagn letan lir full. Internet lor portab gagn letan. Sa Koran la, mo pa konpran arab. Ena franse, ena kreol, ena angle, tou dan kwin la. Letan pa pe gagne pou lir. Samem Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir sa Koran la, li rakont zistwar de Bani Israil, أكثر الذي هم فيه يختلفون. Plis parski bannla finn mukhtalif, finn egare dan bann zistwar ki zot finn rakonte. Bannla finn falsifie boukou sa bann zistwar la. Alor, Koran bizin rakont sa zistwar la pou montre zot profet kouma ti ete, verasite de Dawood alayhi salam, Allah Ta'ala rakont sa zistwar la dan Koran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir avek leprofet sallallahu alayhi wa sallam, واذكر عبدنا داود ذا الأيد. Mazinn nou profet, mazinn nou servant, nou abd, nou serviter, Dawood alayhi salam, ذا الأيد. ذا الأيد, ki savedir? Se enn dimoun kouraze, se enn dimoun ki ena plin lafors. Ki kalite lafors? Lafors spiritiel, lafors mantal e mem lafors fizik. Lafors spiritiel, lafors mantal e mem lafors fizik. Daoud alayhi salam ti ena sa kalite lafors la dan li. Ou imazinn ou, ser frer e ser, meyer roza ki ti ena lor sa later la, se roza de Daoud alayhi salam. Roza de Daoud alayhi salam. Ki kalite roza ti ete sa? Enn zour garde, enn zour pa garde, enn zour garde, enn zour pa garde. Li ale koumsa mem tan ki li finn viv lor sa later la. Ou trouv enn dimoun ki spiritielman li for, li krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kalite dimoun ti ete sa? Ti enn dimoun ki lamwatie lanwit li ti pe dormi, lamwatie lanwit ti dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kalite dimoun ti ete sa? Ti enn dimoun ki ti pe al lor lager. Li ti enn dimoun for, kouraze, li ti pe al lager, li ti pe sot gagnan, li ti pe vini. E dan lot plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer konn enn lot faver ankor, "Wa alanna lahul hadid." Nou finn fer feray amoulir pou li. Setadir, li trap feray dan so lame, ou get enn bout lasoudir kouma ete, ou trap li, ou tourn, tourn li ninport ki fason ou anvi. Oubien enn bout tsingam mase, ou ris, ris li kouma ou anvi. Daoud alayhi salam ti pe fer avek bann gro feray. Bann tio kare ki bann mason servi, so la bizin mete rise, sipa ki kalite la la. Ek so lame ti pe tourn sa la, hein. Sa faver la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Get komie kado li finn gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, selman so imilite finn reste. Parski Allah subhanahu wa ta'ala mem dir li, "Wadhkur abdana." Tou sa kado li'nn gagne la, li ankor nou servant, li ankor nou serviter, li ankor pe fer mo ibadat. Nou, akoz enn de zero ena anplis lor mo payslip, mo fini bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz mo pos dan travay finn ogmante, mo finn gagn promosion, mo bliye Allah subhanahu wa ta'ala. E pourtan, sa mem dimoun ki avan li gagn travay, li ti pe vinn so namaz, li konn Allah subhanahu wa ta'ala. Mem li ti ena pou fer wouzou dan delo fre, so nene koule ek so mouswar, li vini gramatin fajar. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer kone ankor dan lot plas dan Koran. Li'nn dimann nou, kan nou'nn donn li, li fer ou dire zame li'nn dimann nou. Li bliye nou. Kifer? Parski li gagn tro boukou faver depi Allah subhanahu wa ta'ala, li bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu awwab, me pourtan Daoud alayhi salam, toultan li ti pe res dan zikrullah, toultan li fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Inna sakharna al-jibala ma'ahu." Nou finn donn li bann montagn an kado. E Allah subhanahu wa ta'ala finn servi sakhara. Sakhara vedir ou pe donn enn kiksoz, ou pa pe atann nanye an retour, hein. Pa pe atann ou donn mwa kas, pa pe atann ou donn mwa enn kado, pa mem enn choukr. Mo pa le nanye mwa. Sakhara. Mo'nn donn twa sa. Ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Sa bann montagn la ki ti pe fer, ser frer e ser, tan ki Daoud alayhi salam, so lalang ti pe res tranpe dan zikrullah, li ti pe fer tawba, li ti pe fer zikrullah, sa bann montagn la ti pe fer ansam avek li. Sa bann montagn la ti pe fer zikrullah ansam avek li. Aster ou pou dir mwa, be ki, mo ekout montagn, mo pou tann subhanallah, pe dir tou la. Non, non. La ou pe badine. Tou kiksoz ki ena lor later, zot fer zikrullah pou Allah subhanahu wa ta'ala. Imin, li ena so fason. Kreatir montagn, li ena so fason. Zwazo, li ena so fason. Bann lezot zanimo, li ena so fason pou fer zikrullah. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer kone ankor, "Tusabbihu lahu as-samawatu as-sab'u wal ardu wa man fihin." Sa set lesel ki ena la, tou fer zikrullah pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mem so later e tou seki li kontenir. "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Pena okenn kiksoz lor sa later la ki eksepte li pe fer zikrullah, selman twa, to pa pe konpran so kalite zik ki li pe fer. To pa pe konpran so kalite zik ki li pe fer. An pasan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan bann zanimo, li dir, "Mo pli kontan enn krapo." Kifer? Bann dir li kifer? Li dir, "Parski li fer zikrullah boukou." Sa kriye kont enn krapo, kriye tou le gramatin, oubien kan li gagn lapli, li gagn delo la la. Li pe fer zikrullah la, ser frer e ser. So zikrullah dan sa fason la. Sa bann montagn la ti pe fer zik avek Daoud alayhi salam. "Wat-tayra mahshuratan kullun lahu awwab." Pa zis montagn, mem bann zwazo. Mem bann zwazo ti pe fer zikrullah ansam avek li. E ki kalite? Bann la pe anvole, pe fer touzour, non. Mahshuratan. Mahshuratan, nou kone ki sa vedir, Allah subhanahu wa ta'ala servi sa pou yawmul qiyamah. Yawma hasharnakum. Kan nou pou fer zot zwenn ansam la. Enpe dan sa stil la la. Sa bann zwazo la, mahshura, tou an plas la, pe fer zikrullah ansam avek Daoud alayhi salam, kullun lahu awwab, zot tou ansam avek li pe fer zikrullah. Fini? Kado fini? Non. Allah subhanahu wa ta'ala kontign fer faver lor Daoud alayhi salam. وشددنا ملكه. Nou fer so rwayom vinn for. Nou fer so rwayom vinn for dan tou fason ki kapav, ki li swa an term so solda, ki li swa an term so bann fortinn, ki li swa an term so kas, ki li swa dan ninport ki fason ki enn lerwa li zwir, Allah Ta'ala fer so rwayom la vinn for. شددنا ملكه وآتيناه الحكمة. Sa enn pwin inportan, ser frer. Nou finn donn li al-hikma, nou finn donn li lasazes. Kone lasazes, ser frer e ser, pa enn kiksoz fasil pou gagne sa. Allah subhanahu wa ta'ala, dan lot plas ankor dan Koran, li dir, ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Enn selwi ki finn gagn hikma, li finn gagn dibien boukou. Boukou dibien li finn gagne par zis sa hikma ki li finn gagne la. Pa enn kiksoz fasil pou gagne sa, ser frer e ser. Sazes, se pa enn kiksoz fasil. Ou dir mwa definir sazes, kouma bann savan dir ou, si ou anvi definir sazes, bizin ekrir liv. Ou bizin ekrir liv pou definir sazes, ki savedir, selman zot finn resi rezim li dan enn fraz. Zot finn resi rezim sazes dan enn fraz. Ki savedir sazes? Sazes, se ninport ki konesans ki ou ena. Enn vre konesans, enn bon konesans. Ou servi sa konesans la pou enn kategori dimoun spesifik, dan enn moman spesifik, pou enn rezon spesifik. E sa mem konesans, ou servi li pou enn lot kategori dimoun, dan enn lot moman spesifik, pou enn lot dimoun spesifik, dan enn lot problem spesifik. Mem konesans, hein? Selman li konn diferansie ant bann problem pou li servi sa konesans la, li aplik li. Malerezman, azordi, si ou dir ou al rod enn dimoun ki ena plin sazes, pena, hein? Oubien mem si ena, li koumadir pie tam dan Zordani. Kone pie tam dan Zordani, bien tigit ena aster, lontan ti ena boukou. Me aster ou al rod sa, pa pou gagne, parski azordi, li malere, nou bizin dir li, parski enn dimoun kouma li gagn tigit konesans la, ek so konesans, de, trwa, kat kwin sime, li finn ramase, li finn vini la, li trouv li ena toupe, li trouv li ena kara pou li ekrir gro gro liv, 200, 300 paz, pou li tir lagazet, li tir magazinn, li tir pamfle, pou tir kont enn bann savan, ser frer e ser. Pa bann ti savan, bann allama, mem Ibn Uthaymin, mem Ibn Taymiyyah, tou. Li trouv li ena sa kara la pou vinn ekrir, pou al tir kont sa bann savan la. La hawla wa la quwwata illa billah. E sa mem dimoun la, ou pran li, ou met li la, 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 la. Let dimann li dan enn namaz, komie pilie, komie obligatwar, komie sounnat ena. Gaga, li pa pou kapav reponn ou. Me kouma to pe al tir kont enn bann savan? Kan to prop namaz, prop pivo ki pou amenn twa ver paradi, to pa pe kone? Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Daoud alayhi salam al-hikma. وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. Enn lot kado ki li finn gagne ankor, se fasl al-khitab, sa mem ki apel zizman. Li finn fer li vinn enn ziz lor sa later. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. Aster zistwar la rantre. E Muhammad, eski to finn gagn listwar? Eski bann la finn rakont twa? Kisannla ki pou rakonte? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Se ma fason ki Allah subhanahu wa ta'ala prezant so ayat, li prezant dan sa fason la. وهل أتاك. Eski sa linformasion la finn vinn ver twa? Ki linformasion? الخصم إذ تسوروا المحراب. Enn kategori dimoun, enn bann dimoun ki ti pe diskite, enn bann dimoun ki ti ena diverzans, إذ تسوروا المحراب. Zot inn grinp miray, zot inn mont miray pou vinn ziska dan lasam Daoud alayhi salam. Kone, ser frer, ser, enn lerwa kan li reste, li ena enn pale, li ena enn sato. Me enn lerwa so lasam, li pa anba net. Lasam ki pli ot ki ena, sa mem se so lasam sa. Korek? Sa bann dimoun la, تسوروا المحراب, finn grinp miray. Aster miray enn sato, pa miray ou lakaz, 2, 4, 5, 6 pie oter, non. Miray enn sato, ou konn so oter ki ete sa. Bann la finn grinp sa miray la, finn rant dan so mihrab, finn rant dan so lasam. Ki fer? Ou dir, pe al port zizman. Wi, bann la pe al rod enn zizman la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kouma finn fini mansionn li, finn donn li zizman, li rakont sa zistwar la. Bann la pe al rod enn zizman. Me zot pa finn pas par enn, kouma dir, enn semin drwat. Ou pa rod enn zizman, ou pa zwenn enn ziz. Pase, ou met enn randevou, rant dan liv. Non, bann la pa fer sa la. Tou bann ki ti prese, zot prese la. Zot ti pe atann sa zizman la, la. Kouma inn gagn ziz, zot grinp miray, zot al dan so lasam. إذ دخلوا على داود ففزع منهم. Zot rant avek Daoud alayhi salam. ففزع منهم. Daoud alayhi salam finn soke, finn etone, finn per. Mo dan mo lasam trankil, enn kantite dimoun inn rant dan mo lasam. Mo pou get zot, mo pou riy ar zot. Normal mo pou per. Mem enn lerwa, enn ziz, inn gagn per, wi, li gagn per, pa dimoun li. Me ki kalite per li finn gagne, ser frer ser? Ki kalite per? Ou kone per si ena plizier degre sa. Nou dir enn lexanp, mo pe asize, mo pe get enn senn per, mo pe get enn fim per. Mo kone mo pou gagn per la. Mo pe get enn fim per, mo pou gagn riye, amwins ki fim la fer Moris, mo pou gagn riye. Me mo pe asize, mo pe get enn fim per, mo kone mo pou gagn per. Alor sa lafreyer la pe monte dan mwa la li. Enn lot kalite per ankor, mo pe kas enn poz, mo pe repoze, lizie ferme, enn garson vinn akote mwa, li sonn enn petar. Baw! Mo'nn per, mo'nn soke, enn lot kalite per. Me sa enn kalite per la, ki kalite sa? ففزع منه. Sa enn kalite per la, mo pe kwi roti dan lakwizinn. Hein, siklonn fek pase la. Wi, nwar partou. Ek mo ti tors, mo pe belo mo lafarinn. Mo tann de trwa pa. Mo kone mo tousel dan mo lakaz, hein. Mo tann de trwa pa par deryer mwa pe vini. Ki mo fer la? Ki mo fer la? Ena enn bann finn ouver laport bife, non, antre kasiet la. Non. Ki li'nn fer? Nou pran de zistwar la, apre nou kontign nou lexanp. Sa dimoun la ki fer, li trap so belna, belo roti, trap so belna, li ekout sa pa la arive. Koste, koste, kouma li ariv pre, li vire dan kout belna. Li vire dan kout belna, li alim tors, gete kisannla, pov kouzin sot Angleter pe fer li gagn per. Tro tar, to fini belo li aster. ففزع منه. Daoud alayhi salam ti ariv sa nivo la, li ti pre pou pran kiksoz pou bat bann la. Sa kalite per la, li finn gagne la. Ziska mem bann la dir, قالوا لا تخف. Sa, to rant kot mwa, to dir mwa pa per. Bann la dir, لا تخف, pa per. خصمان بغى بعضنا على بعض. Nou, nou de dimoun ki finn gagn diskision, kisannla pe fer mwa dimal, pa pe donn mwa mo hak. فاحكم بيننا بالحق. Alor, port enn zizman ant nou lor laverite. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir la, خصمان بغى. Li mansionn de dimoun la. Lot kote, li dir mont miray, ki dir تسوروا, o pliriel. Setadir pa de dimoun ki monte la. Sa de dimoun la, ena pou port zizman lor zot. Me enn kantite dimoun finn mont ansam la. Tousala ena pou port zizman, me sa de la avan. خصمان بغى بعضنا على بعض. Sa de la bizin port zizman lor zot la. فاحكم بيننا بالحق. Alor, port enn zizman lor nou, baze lor laverite. ولا تشطط. Napa exazere. Lexanp vinn pou nou ladan, ser frer. Lexanp pou nou, napa exazere, ki li pe dir li la. Napa fer faver plis lor enn lot, tansion akoz to konn lot la la, to koul mwa. ولا تشطط. Komie arive parmi nou sa, ser frer? Kan nou ena pou pran enn desizion, akoz sannla mo kamarad, mo kasiet li, hein, sot la la, li. Pil sannla, les sot la la, to. Ki fer? Ou konn mo kamarad? To lexanp, ولا تشطط. Napa exazere dan pran bann desizion, napa favoriz enn lot lor enn lot. واهدنا إلى سواء الصراط, met nou lor enn vwa drwat, met nou lor enn sime drwat pou nou kapav pran enn desizion. Ok, pou pran enn desizion, pou port enn zizman. Ale rakont problem la, se ki problem finn arive. إن هذا أخي. Lot lexanp ankor la, hein. إن هذا أخي, sa se mo frer. Zot pe gagn diskision, zot pa pe dakor lor enn pwin ki zot pa'nn kapav tom lakorite ant zot. Zot bizin al get enn ziz pou port enn zizman, li rant kot sa ziz la, li dir li, sa mo frer sa. Ki komik. Komik, sa mo frer sa. Wi, ser frer, se sa mo frer. Mem ki kalite diskision to ena, to frer res to frer, parski pa bliye, se zis din al-Islam, se zis sa relizion la ki ena sa moto la, ena sa slogan la, إنما المؤمنون إخوة. Tou bann seki ena iman, se bann frer. Alor, pa pou enn wi, pa pou enn non, pa pou enn sinp ti diskision, enn sinp ti dispit, mo kat sa relasion la. Non, ser frer e ser. Bann la finn konpran sa, zot. Bann la konpran sa, إن هذا أخي. Mem ki kalite lager mo ete ar twa, mo frer sa, إن هذا أخي. له 99 نعجة. Li ena 99 mouton. Mazinn sa sif la bien la, mo dir ou sif la inn repete dan de zistwar. 99 mouton. Bann Bani Israil ki ti dir zot 99 madam. Alor, zot inn pran enn parti dan zistwar la, zot inn falsifie li, zot inn rakonte zot. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sif la, 99 mouton enn dimoun la ena. ولي نعجة واحدة. Mwa, mo ena enn sel mouton. Enn lot sif rantre ankor la, enn sel. Sa enn li ti pe rode pou marye san sela la, li la. Enn sel. 99 plis 1 fer 100. Sa dimoun la ki li pe dir, li pe dir, mwa, mo frer, li ena 99 mouton, mwa, mo ena enn sel mouton. فقال أكفلنيها. Ou krwar ki li kapav dir mwa, li dir mwa, donn mwa to enn mouton la si. E ki kalite done pe dir? Li pa pe donn li, li pa fer li pas mizer, non. أكفلنيها. Mo pou donn li so manze, mo pou donn li so bwar, mo pou donn li so plas pou reste, li pa pou pas okenn mizer. Les donn mwa sa enn mouton la avek twa. وأعزني في الخطاب. E li'nn overpower mwa dan speech. Dan so lavwa, kan li ti pe koz ar mwa, ti pli for ki mwa. Kan li pa pe dir, "Donn mwa enn mouton." Non, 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 non. Sa kan ou al dimann la, met tifi kouver koumsa. Sa, non, non, "Donn mwa to mouton." Inpe dan stil la, mo pena gro lavwa. Inpe dan stil la, "Donn mwa to mouton." وأعزني في الخطاب. Li'nn overpower mwa dan speech. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. Get Daoud alayhi salam port so zizman. An pasan, li bon nou fer resortir ki, vinn enn edmi tou la. Li bon nou fer resortir ki kan enn profet, ninport ki profet, li fer seki ou trouv li enn pese ou. Se profet la fer enn pese, anverite li pa enn pese sa, ser frer. Li enn plan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou sa profet la fer li, afin ki nou tir konklizion, nou gagn enn solision a nou problem. Kan ou rant dan enn lasal lexame, ou gagn papie, ki ena ladan? Kestion, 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 li ale mem li. Ou bizin donn solision. Si ou rant dan lasal lexame, pena okenn kestion, be ki solision ou pou done? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li kre enn bann sitiasion par zot profet. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy lor sa later la, zot donn li enn bann tes, zot donn sa bann profet enn bann aksion pou fer, ki nou trouv li pa bon, me Allah subhanahu wa ta'ala par espre finn donn li sa pou ki nou gagn enn solision a nou bann problem nou. Lexanp, kan enn aveg ti vinn avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, عبس وتولى أن جاءه الأعمى, soura Abasa. Li koumanse, profet sallallahu alayhi wa sallam finn vire. Finn trouv enn aveg pe vinn ver li, finn vire. Allah subhanahu wa ta'ala rakonte, petet li pe rod pirifie li. Enn long zistwar Allah subhanahu wa ta'ala rakonte. Answit, ki li dir? كلا إنها تذكرة. Pa enn pese, hein? كلا إنها تذكرة. Se enn rapel, sa. Se enn rapel ki nou fer twa rapel la. Alor, tou bann aksion ki bann profet finn fer, ki nou pe trouv li enn pese, nou, li pa enn pese li, ser frer. Li enn bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala par espre finn fer zot fer sa aksion. Daoud alayhi salam dir, لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. Sa dimoun la finn fer enn erer, finn fer enn zoulm lor twa, kan li finn dimann twa to enn mouton pou azout lor so bann 99 mouton. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض. Li arive souvan sa ki fer, kan bann khulata, se kan bann khulata, se bann dimoun ki viv ansam. Savedir kan ou get zot la, toultan zot ansam. Khalata. Khalata vedir mix. Voilà, ou pran delo, met zi zoranz, alor ou tourne la, la, mix. Kan bann dimoun khulata, vedir zot mix ansam, arive souvan sa. Enn seki ena power enn tigit plis, li pou fer enn ti domine lor lot la, la. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Exsepte bann seki ena iman, pa pou fer li, e bann seki fer bann bon aksion la, pa pou fer li. وقليل ما هم. Ebien, tigit ena sa. Bann dimoun ki to pe dir fer ena iman, fer bon aksion, ki pa pou fer domine la, la, قليل ما هم. Allah Ta'ala mem donn sa repons la, bien tigit ena sa. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه. Kouma Daoud alayhi salam donn sa zizman la, sa kantite dimoun ki finn vinn dan so sato la, la, tou disparet. Disparet, ser frer. Pa'nn sot lafnet, pa'nn pas par laport, non, disparet anplas. E la, a se moman la, Daoud alayhi salam, li panse, li dir, وظن داود. Daoud panse, li dir, أنما فتناه. Allah Ta'ala finn teste li la. Allah Ta'ala finn teste so sazes, Allah Ta'ala finn teste so hikma, finn teste so فصل الخطاب, finn teste so zizman. E ki'nn arive? Li'nn pase dan sa zizman la? Eski li'nn pase dan sa zizman la? Fek dir la, pa enn pese sa, ser frer, se. Pe fer twa kone sa, to'nn mal fer li la. فاستغفر ربه. Si li pase dan zizman la, li pa ti pou dimann Allah Taala pardon. فاستغفر ربه, li dimann Allah Taala pardon, pa fini, وخر راكعا وأناب. Li poz so fron, li tom dan sijda, li kontign fer tawba. Li poz so fron, li tom dan sijda, li kontign fer tawba avek Allah subhanahu wa taala. Kifer, ki'nn ariv so zizman la? Inshallah, dan deziem khoutba nou pou gete. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Allah subhanahu wa taala kontign bann ayat la, li dir, فغفرنا له ذلك. Nou finn pardonn li. Li dimann nou pardon, nou finn pardonn li. Plizier plas dan Koran, nou pou trouv sa bann soz la. Kan Adam alayhi salam ti dezobeir Allah Taala, ti dimann li pardon. Toutswit Allah subhanahu wa taala dir, mo'nn pardonn li. Isi parey. Li finn dimann Allah Taala pardon, Allah Taala finn pardonn li. Alor, ou trouve, li pa enn pese ki bann fer par zot sa. Se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa taala inn plan pou met sa dan zot lavi. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Sertennman, Daoud, li pou pre ar nou, Yawmul Qiyama, li pou pre avek nou, وحسن مآب, li pou ena enn meyer retour. Savedir tou seki ena lor later la, Allah Taala pou donn li plis ankor bann kiksoz ki pli bon ki sa. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. O Daoud, nou finn avoy twa enn vis-zeran lor sa later la. Setadir enn dimoun ki pou port zizman ant bann, pou fer enn semin drwat lor sa later la, ant haq ek batil, pou port enn zizman lor laverite. فاحكم بين الناس بالحق. Alor, port to zizman parmi bann dimoun lor laverite. Ou dir Daoud inn port lor foste? Non. Apre ou pou kone ki'nn arive la. ولا تتبع الهوى. Napa swiv to pasion. Isi, pasion pa ve dir enn kiksoz ki pe pous mwa pou al fer dezobeisans, non. Kouma bann tafsir tradir li, se enn kiksoz lozik. Se lozik, pa swiv to lozik, non. Swiv laverite. Kone kifer Allah subhanahu wa taala finn dir li sa? Ler nou get dan zistwar Mousa alayhi salam. Kan Mousa alayhi salam ti pe vini, li trouv enn gard depwi bann Zwif avek enn dimoun dan so lekip, setadir dan Bani Israil, pe gagn diskision. Ki li'nn fer Mousa alayhi salam? Li'nn ale, li'nn donn sa gard la enn kout-pwin. Mashallah, Mousa alayhi salam pa lor later parmi nou la, sinon kout-pwin ou ti pou gagn, fer plastic surgery, pou met ou dan kabar. Sa gard la finn mor anplas. Enn sel kout-pwin, sa gard la mor anplas. Ki'nn arive la? Eski li'nn ekout kiksoz ant zot ki'nn arive? Non. Ki li'nn panse la? So lozik. Seki ena power, toultan li fer domine seki pli tipti ki li. Alor, si li'nn trouv so dimoun dan so pep pe gagn problem avek enn gard Zwif, li'nn fini pans sa, li ki sa Zwif la pe fer sa dimoun la enn domine. Samem ki Allah subhanahu wa taala pe dir Daoud alayhi salam, ولا تتبع الهوى, pa servi to lozik, non. Kifer? Parski ler nou met aryer, nou get sa bann ayat la, Daoud alayhi salam ti ekout enn sel kote. Li'nn ekout enn sel kote, li'nn ekout enn sel dimoun rakont so problem. Li pa'nn ekout sa lot dimoun la. Li pa'nn ekout sa lot dimoun la. Petet lot la, la si ti ena enn kiksoz pou rakonte. Non, li'nn ekout enn sel e li'nn port so zizman. Allah subhanahu wa taala dir li, ولا تتبع الهوى. Pa fer sa. Pa fer sa. Ekout toulede, ekout laverite ladan, answit to port to zizman. فيضلك عن سبيل الله. Sertennman, si to baz to lozik pou fer kiksoz san ekout laverite, sa pou egar twa avek sime Allah subhanahu wa taala. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Sertennman, bann ki finn egare lor semin Allah subhanahu wa taala, ena enn pinision dir pou zot, بما نسوا يوم الحساب, parski zot finn bliye ki ena enn zour hisab, ena pou al rann kont. Alor, pran kont bann frer, pran kont, mem li pa enn ziz ki mo bien pou al pran so nom, me ena bann dimoun ki parfwa zot port zizman de dimoun. E to'nn fer sa, non, pa mo fer, pran kont avan to koze. Pran kont laverite avan to koze, parski to pe fer enn ziz ant le de la. To pe fer enn ziz ant le de. Si arive to'nn mal donn to zizman, pa bliye بما نسوا يوم الحساب, ena enn lot ziz ki pe atann twa la, ki pou fer zizman ant twa avek To zizman ki to finn fer, eski li laverite, oubien to finn baz twa lor to lozik, to finn fer sa zizman la, sa ziz la, Yawmul Qiyamah, li pou port to zizman. Anvway benediksion e lape lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، يرحمكم الله، يرفعكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.